Pi apotsi laso news along kevang nangkok ke, nephan la-an ke viral, monit atum nephan meme hingno no nangkipu, lapen ke nephan video ko-an sita nangpa-viral lo, plus ne photo sita ko-an ne post lo. Lasi neli ahin pen ke sodak pen pinrem lo, Peter Tisso pen Augustine Kramsa aphan non mat alam chepa-clear dak de pulote latum non mat phu ta phu nangpo lapen ke ne case pu sita non pini penang angbong chipipo. Alam nang ke laso 30 lakhs kevan alam pen nephan 2 lakhs nangpalik ke hedi, laso ahut kaningje pilo, Augustine Kramsa nephan hili nangjong klok pensi nephan laso video nangkethi bor-i. Sita laso video ke avelo, ne nangmehang pabang plat sticker bikok a-video si ne send chot Augustine Kramsa aphan ke pu. Lasonsi nephan nangpu pen. Oh, kalang ma pu ne ke ajat ta ne pupe objection ajat ta pudamde. Sita non ke ne pudam nangkoklo je nephan la-an nangpa-viral lo ko, nephan nangkepa-viral asonthot la-an sose alangtum kosto nangji, la-an sose ingsai nangji pusi ne Augustine Kramsa pen Peter Tisso aphan make condemn mane pinrem lo pini ke. Akehai MLA Bidya Sing Engleng aphan sita neli ahin pen choningrilo. Non ephrang kemesenji aphan, non kedamtang kedamtanglo pusi neli ahin pen kehoklo. Non ephrang kevangji mate non student pu non mesen party hoi atum sita nanglilong bang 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 do tahai, lapen ke latum aphan sita lason mek langno, no langno pen langle ra nang inut MLA man pen chipi pen dovet, thakvet, chingkivet le do-iknon. Lapen ke nephan nangpasung bek aphan koson pensi latum aphan pasungji ma, lasi ne ahin pen ke lahai a-problem kedo-o ajoine si ne nanglitum aphan nangchohang nangkoklo, nangchethan nangkoklo rat angno sita. La pulotangte neli ke ahok ahak ke aphrangsi ke nombor isi ke la arloso abang lo chokche ke. Kopi apotsi arloso ke chokche pu ke pudamlo ma? Pirthe ke purthimi le klemkle, di pute thengpi thengphang ta klemkle. La apotsi apurthimi ke alangli lo, amongve ke Bidya Sing Engleng lo. Bidya Sing Engleng amongve alangli kejap kehaidukdun apotlo. Jasemet ke lasi arlosomar atum jongsi chohungdunde, arom rom dodunde le pute rat atum ta kerapdun avarsai do. Vangphlu damat kopine lapuson pulotangte kachonep chorplung mute hang ra no. Adung arai thaman hang ra no, rapdunji le. Alang ta joijoi keklemdun abang lo. So-arlo atum lo kechokche ke. Atum mane lason keklem atum an lo. So-arlo si kechokche. Number one ke so-arlo atum le klungdunde te lason cheplang pedetji. Alangli pulo, jongjong aning kehang pen le kachepa-viralji kali pulo. Te aning kehang kalite, ente kopisi ke, ala dak kechodun nang ala. Aning kehang si kedunlo. Komat me ketoi do ma? Nangli sarpi to nangketoi ma? Nangli sarbura to nangketoi ma? Mante nangchiklemar to nangketoilo. Lapen atum adon arat to nangketoidunlo laso akam. Nangli nihang si kethurdunlo mati. Nangli nihang si kedunlo mati. Bang aphan nangkoi pipon thapret ke. Mara nangchechakdunpo. La, nangli ning kehang kali kalilo, nangli ning kehanglo. Hala Augustine Kramsa pen ha Peter Tisso si nangketoi. Nangpinanlo ma halatum? Banghini nangpinan ma? Kroikre te chokche ma? Ma nangchiklepo ma? Ma nangpo ma nangpai ma? Kali, nangpinan ta kali pute ente, halatum alam ajoine nangli kopilo kechokroidun nang la. Nangli Peter Tisso pen personal nangtum ke chopiklo, nangtum che-use piklo pulo, che-use vet non, doji te dokok non, la-anchotlo ke. Hai nangketoi akam ke, nangli kithi chine, kereng chine, la-an nangli kesung nangpo. MLA ta nangchopiklo, Peter Tisso ta nangchopiklo. Peter Tisso nangchobom ahut si nang hala MLA pen aphan ta pibomlo mati di. Anke halabangso a Bidya Sing Engleng pen ta ne ke lapuson dolo. Pu alam lo Peter Tisso abang ke aning oilaklo. Ba aning jangje thudetlo. Aning jangje thudetlo, la-anset apot. Wa system si alang abang ke Peter abang ke kachihekpo. nanglitum aphansi nangpabodnampo pulo. Hita alang ta kachetotang aphan pena apot nanglilong nangdandun cheklo ingsa. Akechokche ke nangli le nangli lilo. Lasi Bidya Sing Engleng pen alam nangchinidun nangkok ta nanglisi chethan mati. Nangliphan nangpachethan ingtung arelo arnam ta. Nangli lason arni ke-ong-ong apotlo, lason arni bang akhi kecho-ong apotlo. Apotsi chethan ingtung arelo, chethandetlo nangli. Pitor Tisso ke nephan nang-use piklo pu nangli chethan tangdaklo mati di. Nangchethan tangdaklo, te nangtum che-use bes tonte thangthedetji pulo. Ma kali ma kala. Nangli on la Pitor Tisso pen che-use ver ra, nangtum dothu peme asonte thangthedetji pulo. Hala MLA pen ta nang aling dodunkok apotlo. Lapusi non bang kachethu bunglo. Ta kechokche ke nanglilo. Guwahati an lang ante Diphu angbong hem arong angbong ta kali. La-an ke helo nangli so-arloso inutvet kedunji aron do ma? Nangli so-arloso si pute nangli, pilo, neke so-arloso chot. Nephan, ne kar-i ason do-oji, ne alangtum along kelos do ason do-oji pu chininon. So-arlo atum ke adim bihe tangdetlo bonde. Nangli adim thetan tong chitin ma? Nangli ariya, alo ason tong chiplang ma? La apot nanglilo kechokche matdun tung chuto. Hala dak Guwahati lerok ta aroom ta nangli kechinidunde set pulo. Room lo ne, office lo ne pulo. Lapen Pitor Tisso si abhara ta ke-en pulo. Enpo bang nangkepon bang tangte le. Nangli methang ke enam dilo. Bang la na, nangli pidunbomlo, akejoi bang longlok la ningje pangsam ilo. Ok akereng me, Pitor Tisso kiri, nangli pidunde ra pulo bang aroom ta pipo. Poisa ta langsang alak alak longdunloklo ke ente. Lahai, sob nangli non apor, kachipakeng ke, rat ta nangkroikrelo, kangthirthe arloso lo, nangli ke baisa lo, nangli rindi pilo. Sar nangkehang kopi athe lo, aphrang aphan chini nanglang. Sar nangkehang le pute nangli hem asor ta arjudun long nanglang. Inut asar, inut MLA nangkehang pulote nangli chininon. Kopi athe si nangkehanglo, sakori bakori nangpiji apot ma? Nangli hem asor, nangli jati, nangli puriar aphan chethannon. Ne non do lason lason akam chehangdun ba kam longji, mene amuk henten pusi kedam, hem asor abang than kangnon, piji than kangke ra nangli inutvet kechondun plotlo. Nangli ta kangthakdun apotsi inutvet ta hak Guwahati kele inroklo. Adet ta chipu thekthedetlo, batai ke-ong thu. Amatsi he. Pinanso atum ati atip kachesap se asonsi, nanglitum ta atip kachesap un-e sele Pitor Tisso pen ke. Pulo tangte, nangli adet ta chechinine. Pilema abatai ta chechinine. Le pute, pinanso ateng nangtum ke kachicho-ong si langno daklo. Arnam langno sedalo. Pinanso ta kali. Pirthe along lapu ke heno dakji pusi Arnam nangkedokde si nangpachepholo pai. Nanghung bon pu. Alang nanghung bon pu di nangli pu. Nanghung bon betera. Bang ta nangkelong tangbom le. Pilema alangli kar-i asonsi phong si nangchomat tangdak le. Lake nangchomat ingtungverpo lake kaita. Lahelo. Kachikhang nangji, nangli ta phong cholongdunlok amatsi iridun thekthedetlo ingsa. Poisa chohang ta joipik pu ha. Poisa chohang ke joilo, nangli kepajoidun ke pusi bang ta nangpajoi kelo. Chinilo bo. Nangli ta chinghon hepinlo mati. Ma pu, chiplok oi ta nangli chiplok joklo. Nangchoi chiplok oi, nangpen chiplok oi, nang chiplok un joklo. Ne, nangjupnoi tangte nangjupdunlo. Lapu bang akejoi ta na, akejoi la anu sil ke kom lang he nangli. Pinan pon bak ta kali. Kom ong lang he nangli pi punoklo. Lake nanglilo kechokche lata. Latum le man nangkejor kalilo, nangli si hala Pitor Tisso aphan ta man kejorlo langdam pulo tangte. Nangli kroidunde ra pulo, pinso atum nangchorju bompo he. Kali ma kala. Pinso marang ke lapulo. Akejoi longlok te pu bang ke dolo. Nangtum arloso atum si chirim chibidun pame nangji. Lapusi nangli akejoi ta chohang longpo, ajat ta chohang longpo ti ho, lake nangli, lahai nangningje thura ri noi ho. Guwahati adim achine, thang achine, ne te ingbo damdetji pu anlo pu. La-an ingbodamdetji pu nangkachini lor kachinepin lang adim aklong ajakat apirthe. Pilo nangli dun nangji dorkar? Ha? Pilo nangli dun nangji dorkar? Nangli pamekphrok ajoine lo lake. Non rat atum ta nangtherak dun nang. Karbi hamphang along nangkaleterak-i nangkehijim-i ta lalo. Nangli an kachinine an kaphere pote. Nangli pirthe pen ha kaprek apirthe kedun ke nangli pi aron pi a-ot lo ante. Lahelo. Augustine si ketoi tahai, tahai pu alam aningjiri nangli. Chilo bo. Augustine me tahai, heno tahai. Labang neli ke chinidundedetlo. Tana nangli paklang ateng li pute Augustine aphan ta andajat si maripon. Augustine si Peter Tisso aphan toi tahai. Tahai pu alam nangli ningjiri arlosopi lapuson det aphan nangpaheno ru akam nangklemri nangli. La non keklem ateng pote elong nat ta nangli akimi akam ave. 30 lakh an atangka nangli men pen ajok kevan longpop ke, arni kong ako nangli chechakdunde te la 30 lakh hadak pen vansi nangliphan 2 lakh nangpiji ma? He? Nephan la nangchojor tanglo la-an, ne ajoine pen cho tanglo pu nangli chechinidundedet ma? Pi ma kachechinidundedetlo, ha? Hala 2 lakh ke nangli ningje pangsamlo. Chohang lok aling ta longpo, tangte nangli kaningje dam hedi. Longpo ti, longpo, lake longpo. Chethan ra noi, therak thong ong onglo. Karbi arat atum. Ke si nangkethon, hem si nangkethon. Hem asor aphan nangchethanthe. La-an apoisa nangklerok ke mamuli kali, danger pu chechinine ma? Ha? Nangli hem asor aphan chethan hai heset ke keheno kam pinak apotlo. Ha? Apotsi lahai poisa pensi nangli ke pirthe nangli chepareng-idunpo pulo. Pinan ado jokplotpo pu tong chitin ma? Hamphang hamchong nangdengde, Karbi arat atum nangdengde. Lason aphurkimo ke bi ta bi nangne. Bi nangne pu ajoksi ta nangchesong, nangthurpaklo. Apoisa ke endunde, chethan ke haihe, ha keputhu ke, mo nephan ako pine nangvidet na. Nephan narmutdet na. Ne ta, ne family alam do. Nang family alam do, nangphan dam ibup na. Pule kachechini lote kopisi lahai nangli reng, nangli hu chiplokdun akam dolo. Nangli banghini vet pen keberap kedo ra dim ta klong epasik nangji akam kedolo. Lale nangkachini ra ke buji ra le pute. Lam ningje ra ri noi ti ho nangli he. Nephan la-an monit atum me, me henono la-an nangkepa-viral po. Viral re te ente. Komat me Hemprek vantan po ta, Hemprek vantan hala ko ke jo po, pa-viral po. Akimi akam lo bo lake. Ke non nangli keheno akam. Nangliphan alangse le pa-viral kalilo rat. Hamphang hamchong henodakji, pirthe henodakji pusi nangkachesong nangkoklo. Asontin alam paningje ta nangdi arlosopi nangli bang lo kechokche number one. Latum lam klar nangpipo. Latum lam klar nangpiji ke ne ke so arlosopi aphan theklongle chinine. Apotsi latum pen thang piloma kacherap ta ave pupo. Ake nangli le bobo kechokche ke ente. Kebok thap le bobo. Kopi lam klar nangpiji ke, ha? Nangli case ta pipo pulo. Case ta pipo le pute nangli amat ta lo. Ha? Nangli si karvo vek abang nangne apot nangliphan pan lo lake. Latum banghini abang case pivong tok meji ma? Nangtum bangphli lo lapu pudamte. Aphrangsi nangtum banghini jer jang nang ala. Aphrangsi nangphan nang-eret det nang ala. Ansi Bidya Sing Engleng, ansi dak Peter Tisso, ansi Augustine Kramsa longle damji. Chinile bo. Min ke nangli lo, so-arlo abang lo chokche. Pu Peter Tisso ta ne ve charthang lunpo mati, dhora kechoji dokdok lo mati. Ari kachinep lo, kithi ari kachinep po he. Lapusi Bidya Sing Engleng aphan kachinep lo. Seta Bidya Sing Engleng ta la Peter Tisso pen nangtum ke Peter Tisso aphan ta pibomlo, Bidya Sing Engleng aphan ta pibomlo. Alam ke lalo. Amatsi Bidya Sing Engleng aphan bok hupo, Peter Tisso aphan nangchehekon plotpo pulo, lasi video ene pu nangpulo, nangli. La-an okora, la-an akilu li pute kopilo lahai nangli chomatha dun dorkar. Nephan akam nangklem kangthudetsi, arung machi damthu, klempo lake, kaita dor, monit atum ok chodaklo pupe lai, ti ba kecho la chodor da ko, minute pho bak ta ko, cho ingtungthu lepo, ar-i lepo, arloso ta lason thaklo. To ve het lo le lake, ne ve het het le pupe lo lake. Aning lake hang, Ele alom o bang aphi lote lake helason thakthak pu kaita nang-enlo ti. La na sorry chot chelo, kaita nang-enlo, kaita nangtua chipidunlo. Augustine Kramsa ke ne kopi apotsi Peter Tisso along labangso a phone a video hele jongklok pen ke ipila kithi pulo. Augustine Kramsa ta hele pensi jongset le pote kopi ahele si alanglilong dolo. Lata mo arnisi ri tarli pangthek abang dopo. Sita, lata dak ta nanglilo, akechokche ke video ta nangli methang sa chi-enlo mati di. Bang ajoine jonalo ne, nangli methang ajoine jonalo ne. Video nangli methang sa chi-en pinak apot. Rat atum hangke pu thai avelo ta bang video nang-en thai avelo ta thai avelo. Nangli methang si video chi-enlo, nangli methang, nanglitum methang si kachi-post lo mati di. Kechokche ke hela ta nanglilo. La-an nangkepa-viral apot ne ta alangtum aphan alar hoiji pa-viralji pulo. An soselo viral po, viral re te henolo. Ako nangli lahai atum alam than thu lorle le pute non neli nangkejong jong kadok nangliphan si nangjongbom po. Nangli chethan thu lamo angton. Lahailo neli non nangpuji abang ke. Nangli pulo Augustine Kramsa pen Peter Tisso aphan ingsai vek nangji, hasti pivek nangji pulo. Pipo ti, pipo. La alangtum banghini ta nangli kethan ateng pute phone nangkokpo. Lapen nangli ke number one lo ti. Nangli si kibo hi rulo lake. Apotsi nangliphan abang ke nangvekpo lake. Dei. Bidya Sing Engleng ta nangpo, nangli ta nangpo, Peter Tisso ta nangpo, Augustine Kramsa ta nangpo ti. Nangli si botang dut lo ke. Pai avelo ka lake. Nangli pulo, latum aphan ke nong kethan the kepaklang kle si ke-ong lang pulo mati. Do nangkokpo. Nangli alam ningje tangdetlo ke. Paklang thuvek nangpo. Paklang thedet le pute nangli ke poisa ta cho-en bom alang. Lapen mo aphi ta nangtum ke ako choklem thu bom alang pu angtheklo. Paklang thu lamon, chiho thu lamon, chi-surrender thu peme non, kecheng pen kejut, alam anglongle te ke pulo rat nangkangsai thekji. Hai nangli ke patu alam dolang. Nangli akepu thu alam lapuson nangpapado mati di. Hala Bidya Sing Engleng nangchak thulo pu mati di. Matha nangne. Hala inut MLA arpu pen ana power do ajakong do pusi matha nangne pulo mati di. Peter Tisso pen Augustine Kramsa si neliphan ta nangjor pondetlo. Jor nangkokpo, nangtum ke choklem binong a video ko nangtum banghini si nangkeklang mati. Hala Augustine Kramsa pen Peter Tisso aphan ke netum rat atum ke la-an mek theklok adet apot pudam ari. Nangtum si nangning om chingju, nangtum si kacharbak, nangtum si kachardon apot netum ke along apek aphan ke memen ma pudam ari. Augustine Kramsa pen Peter Tisso aphan ke nangli paklang alam si netum kachethan chot. Mek hini, no hini nangkarjulong nangtheklong ke nanglitum Bidya Sing Engleng pen nanglilo. Nangli pulo, Augustine Kramsa aphan ta me-o kalilo, ako Peter Tisso aphan ta me-o kalilo pu nonke chinidaklo pu. Ako rat atum ta kene mesen bo ke puri noi. Puji pupe netum rat atum ninghang kali. Henodak theklor, chini pamelo pote pupo lake. Lale nangli matha iknon. Athe kopilo, netum kepupedetji. Netum kaphere katherik thangta ave. Rong arat atum ke. Netum kaphere katherik ke, det nangheno-idak na. Monit atum aning nangpharlep-i-et na. Pulote apirthe langno dak pu ajoine si netum ke ketarlip ba netum ke kaningjedun chot. Chinilo. Peter Tisso pen Augustine Kramsa nangkarjapdun nangji pu nangli kepu kopilo di. Nangchinilo. Latum si nangke-use paphranglo bon, tangte nangliphan. Lasi ajalam ta nangkerapdun nangji abanglo pusi nangli ning achethedam ke dokoklo. Sita la nangli nangke-use paphrang, Peter Tisso nangke-use paphrang puke a video theklongledet ke. Netum mek hini theklongledet apot atum aphan kepu akam avelo. Non nangli kapaklang asi, oh, Peter Tisso ta Hemprek kehang abanglo ma. Non Hemprek longlo bon pu netum kachethan chot. Augustine Kramsa ta aphrang ke rong asar pini along ta mei meeting dodun, lata rong asar akang kechunlo bon pusi nonke netum la piningje chot la. Mek hini theklongledet apot dam pudek the nanglilo. Thanlo nangton. Poster ke nangpabon nangkoklo, pabon betera. Arnam si nangkabisarlo. Pupete poster ta tha chepabon nangmai helo ti, hala Peter Tisso ta. Arnam nangkebisarlo, nangtum klem onglo, ang angdit-etlo. Apotsi nangtum cheplangplelo pusi rat angno Arnam si nangkevanlo nangtum aphan. Hai Peter Tisso kopi aning tong kapapharlep phidoni Arnam lo lata. Aphrang arni kong keklem ke-ong apotsi adhora kachicholo. Lapusi nang hala isi kachepajok ipo pulo he thekthedet vanvanlo. pilo Bidya Sing Engleng pen nangliphan viral a-video pu hedi. La nangtum kachiklem akam apot nangpaklangpidetlo. Song angbong jokdun plot pe bon pulo. Sita jokjedetlo. Pitor Tisso ta amethang si chingnang cheklo. Amethang si ketot aphan hala poster pabondam ke. Hello, kechokche ke ta nanglile nanglilo. Sar ke inut plangjin ta hai pu planglo. Sar ke bisi plang pulote lake MLA tangdetlo. Plang-olo lake, thek-olo lake, ri-olo lake, ajat ta risetlo. Arloso ta chonam theklo. Nangli ke inut duk vok pu. Duk vok le pute ason keduk dun vok atum ke lason choklem thap re den. Din hajira chongdan non, chohang pame non, chorek pame non, choningri pame non, choninglak pame non. Ha, nangli lasi klem nangji. Nang pini ephar ave vang, nangning ephar patangte vang, ihi nangpadu vang, laso ateng nang en-edet non nangli. Bilo nangli keduk vok le pute lahai keklem nangji. Ekdom hala film arlo korjang ason kecheplangdun. Tap ahi nangli pini ephar pangkok plin. Nangli choi beng an pehek hoi. Klemkledet non nangli. Pilo lahai choklem nangji kaduk vok le pute. Nang puriar atum duk vok tahai, keplang plang datu tahai. La-an mata ni saman jordet ateng. Kejor dangdet aphi le pisi kedingje na lang jordet ateng. Jordetlo, nangtherak dun memelo. Karbi hamphang an ke nangtherak dun ti kengja, bang ahom bihom atum anta. Karbi MLA ne kane ke. Pu alam ke dokok le bonde, ketherak nang Karbi arat la ti ho. Oh, lithu. Oh, abi jo nangtum van chom, ake nangtum hiring tangnai lo ti. Nangli non ma case chedam nangkokpo pu ke nangli ke Bidya Sing Engleng aphan kakha pensi kaningje hai. Chinilo bo. Bidya Sing Engleng abiji lo nangli ke, kehur lo non. Bidya Sing Engleng nangpi abiji si nangli ke kehur lo. Lasi case ta chedam nangkokpo pu pulo. Bidya Sing Engleng abang ke ne inut a-MLA. Pu pela power pensi alangli ke lapuson nangliphan nangkechak lo, matha nangne pulo mati di. Mo pen kaningje alam he. Lalo. Lasi kachinghon korte ingjir don rap. Ili Karbi hamphang hamchong richo kethe habe pinpo. Nangtum non council kecharli kechari atum, CEM, EM atum lapen akaprek kaprek political party atum an aphan sitame neli choningrilo. Jasemet aphrang phrang ta ka-viral pen do-olo tema pu aphi seta katangnak nai, kaphirno nai, kahejim nai ke non duhu video le lit nai lo. Lapu aputhak ta inut rong aso atum chot puta kalidet. Inut ahikhok patenglo, inut kapangri kapangdon abang lo, inut MLA. Lapuson nangkeklem ke Karbi amahang le nangtur phak phak atenglo. Ning makangpik, ning ma-oipik neli labangso video. Oso titi tata riso ejang atum aphan ning nangphang do-et, nangpharlep-et abang ke. Lasi lason son aphan ke neli ke la kadokave Karbi amahang achom ta bisar chomsi keme pusi neli customary law aron pen, pilo ingsai chomsi kenangji pulo neli abang ke. Ta pitong plangji ne richo kethe la, habe pinpo rong asar basar atum pitong mathaji ne labang ke. Kangsai arpu arideng halatum alongsi do apot, neli ke inut rong aso chot apot. Athe laso kaningje nangkok ke pirthe langno dakji, pirthe heno dakji pusi neli kamatha pensi labangso alam ningjelo. Kelang arat kadokave atum aphan. Neli alangliphan kejong katarlip dun ateng le pute. Number one ke arloso marsi kechokche, pirthimi le klemkle te thengpi thengphang ta klemkle. Pu athepi en pensi jam thera ningtonkoklo, kardom.